Click đấy là thách thức ăn thì mỡ nha. Noj los tag pem. Kuv tuaj nqog ntau, mej tias noj tsis los mas yuav coj kab. Ua qhov yam tus kuj yog tso tawm no tsis paub plaws lawm. Tso me ho, tso me ho, ces yuav suav suav. Các bạn ăn như gì đấy? Tsis noj tsis tam mas tsis haus cawv. Tsis yog hais ib txhais, ib txhais ob daim, ib txhais ob daim koj mas loj lawm. Yog plaub txhais lwj lwj tes. Ib txhais ob daim, ob daim ces. Kuv lwm tab txhais no. Ua tus rawv no nuav, ib txhais, ib txhais, plaub txhais. Zoo li lem ntuj pov noj qub tas. Plaub txhais yeem no. Hov daim cawv xwb na. Hov yim dab, ib txhais ob daim cawv. Kuv txhais me xaiv noj li nplhaib li txhais me mas ho ob daim cawv xwb lawm. Txhais luj luj. Daus zeeg tias daus koj li. Đây các bác thách thức là ăn thì thế này nha. Cực kỳ là to luôn. Ăn không được thì uống một bát rượu nha. Kuv tsis los koj ua yim na ces. Tsis los, koj tsis tau muaj koj hos. Koj ntaus koj li. Hả? To, cực to dã man luôn các bác ạ. Plaub tus, yim dab. Ô, ne noj tham ob tham no ne, ho ob daim nkaus los. Xav muab lawm lawm, plaub daim, tsib daim, Ua mus tsis teb lam no. Los yim dab. Kaum hab los. Los. Ob txhais nqaij no kuv noj tsis tau, ob txhais nqaij kuv mov no cawv no. Kuv los twm os kuv no. No xwb los. No yog hnyav ua yog siab no, yuav hnyav no yuav. Kuv tsuas plaub txhais no mas kuv haus yim na. Nqaij tsam no lus, noj tas lawm, nej noj kiag noj, noj tsis noj mas tuaj. Tsis yog siab, txiv.